1K bawat tamang sagot, 1K. Spelling challenge. Team ni Auntie Josie, team ni Kawander. Sila yung leader nyo. Magbibigay ako ng 5 seconds para tumakbo kayo doon para magtanong yung spelling tas balik dito agad isusulat. Ang unang makatama ng spelling, panalo. Hindi nyo sila pwedeng turuan na sigaw-sigaw yung spelling. Ibulong nyo lang dyan. Ready? Ready. Spell. Kung alam mo na yung sagot, di mo na kailangan pumunta doon. For 1K. Spell. Pure. Oh, muda. Sige, saglit. Mali. Mali. Mali pareho. Unahan kayo, unahan. Mali. Oh, bawal lumapit, bawal lumapit. Tama. Puri, mali. Tama, 1 kyaw. Spell, spell. Demure. Mali. Alika na. Pakibasa po. Demure. Demure, tama. 1K. Pala! Spell! Namo yun ang karakter-tarayan ha. Karaoke. Kara. Oh. Karaoke. Karaoke. Tama! Break! Ang galing ng leader nyo ah. Seryoso da. Spell! Umalis ka mo Timon. Shampoo. Mali! Mali! Oy, oy, shampoo. Tama! Nauna siya. Shampoo ka na eh, shampoo. Spell. Glutinous. Allah, mali! Halika na! Halika na! Halika na! Ay, di mo na bilis. Spelling ikatok ko din. Kasaga gitu tiket spelling mo. Mali pa rin! Balik mo dito! Balik pa lang! Kaya glutinous o glutinous? Oh, subit mo! Balik! Balik ka na! Balik! Sige, gabang ka ito. Bawal! Oh! Hey, Shopee, Shopee. Glut, mali! Mali! Lagyan mo ng ano? Lagyan mo ng play! Magsubli ka ka na! Magsubli ka na dyan! Mali na yun! O, balik ka doon, balik! Balik, ante! May kanta! Tama na yun! Saga guys, sa pagsabihin nyo. Hala! Gluti, mali!
Wala po. Tama! Buti mo. Malapit na yan, Auntie Jose. Hello, nakita ka na ba? Bura, bura, bura. Spell! Spell! Cute! Cute! Parta ka magsura. Cute! Ayan, tate. Aldo, kantsawan mo, Kamanda. Katawa mo, katawa mo. Brain! Spell! Spell! Halloween! Halloween! Multo na lang. Halika na, Ate Jose. Oh. Bilis, Ante. Bilis. Yeah! Mali. Ate Irisa. Ay, tama lang. Ay, sus. Wag. Ante Irisa, amin na. No. Halloween. Tama! Sorry! Naudi ka man eh. Mga ba stress? Mga ba stress? Mga ba stay? Spell! Colonel! Colonel! Si Colonel. Colonel! Ang datakan. Bale di. Patakam, Ante. Patakam. Stock knowledge. Mali yan. Mali! Patakam, Ante. Coronel yan, Coronel. Colonel! Patakam, Ante. Mali! Colonel, Colonel. Oo. Coronel, mali. Colonel, Colonel. Patakam, isi. Ay, tulong. Colonel. Tulong. Oh, may katoy. Halika na. Oh. Wala. Colonel. Kettle corn. Ito, Colonel. Bakit yun? Dagdag mo lang yun. May katoy, Ante. May katoy. Ka-Ernel, mali. Ka-Ernel, mali. Ante, inyamot na. Cornelo, mali. Cornelo. Ay, agawan naman. Ilawan na. Laban mo, Ante. Op. Kulang yung ano. Kam lang, oh. Kuya! Coronel, mali. Coronel. Colonel. Mali yung isang letra. Coronel yun eh, Coronel. Cornel, mali. Kulang na. Tama na yung kanina, mali lang yung isang letra. Ay, no! Wala, mahirap kasi to. Medyo ano siya, tricky. Medyo tricky. Colonel. Clue, walang R. Silent. Narinig ko na yung tamang sagot. L. Hindi, balik ka dito. Bilisan mo. Katakan. Okay. Walang R. Stock knowledge. Ikatam mo yan! Ikatam di napalinig ka mo! Mali! Antay, ka balik. Oh. Basta! Oh. Ay. Mali! Oh. Tama. Tama na kanina eh. Dinoble pa yung L. Sayang.